Байраг хорз адӕм! Уемӕ та ис эфиры алӕвӕрд Адӕмы ныхас, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ абон фыццаг хатт нӕ алӕвӕрды историйы ӕрбахуыдтам. Зарӕггӕнӕг дӕр нӕу, кафӕг дӕр нӕу, нывгӕнӕг дӕр нӕу, артист дӕр нӕу, фӕлӕ уымӕй уӕддӕр йӕ хорздзинад нӕ сӕфы. Нӕ уарзондӕр фысджытӕй иу, Хуссар Ирыстоны фысджыты Цӕдисы сӕрдар, нӕ цытджын Хъазиты Мелитон Резойы фырт, ӕгас нӕм суг Мелитон, ӕгайтма дӕр ма махмӕ студийы дӕ. Фӕрнджын ут, уе студийы ралӕвӕрдтӕм уын фӕкӕсын ӕмӕ ӕхсызгон мын у абон мӕнӕ уемӕ мын кӕй уыдзӕнис фадат фӕныхас кӕнынӕн. Дӕ сӕрды тыххӕй нын радзур. Ӕвзонг Мелитон, мӕнӕ ма лӕппу куы уыди, сӕмӕ тырныдта. Скъоладзау ма куы уыдис, уӕд сӕ йӕ фӕндыдис. Уӕд чи кӕнӕ нымад ахъуыды нӕ уыди мӕ фыссӕг уой. Нӕ, еныр афтӕ куы дзурӕм ӕвзонгӕй, уымӕн дӕр исты мӕ фӕндыд. Ӕвзонгӕй дӕр мӕ фыссӕг фӕндыдис. Ӕз фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ фыстон, уӕд ӕмдзӕвгӕтӕ фыстон, цӕг сӕ ӕмбӕхстон. Цалынмӕ сӕ мӕ мӕгуыр хистӕр ӕфсымӕр нӕ федта, уый ӕвдӕм къласы ахуыр кодтон уӕдмӕ. Стӕй мӕм кӕмдӕр мӕм цыдис, нӕ мӕ фӕндыдис исчи сӕ зыдтай. Фӕлӕ мӕ нал ныууагъта, нӕй, нӕй, хъуамӕ бацӕуой, зӕгъгӕ, фысджытӕм. Ӕмӕ райдыдтон, стӕй цӕуын фарастӕм къласӕй мыхуыр кодтон. Еныр афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, еныр ӕндӕр цыдӕр профессимӕ фӕндыди, нӕ мӕ фӕндыдис, уӕддӕр мӕ уыцы, уӕддӕр мӕ фӕндыд уыцы дӕсныйад исын, уыцы куыст кӕнын. Фӕлӕ ӕндӕр хабар у, зӕгъӕм, еныр исты куы уарзай. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕддӕр афтӕ уарзтон, абон дӕр афтӕ уарзын. Зӕгъӕм, ирон лӕг пъагонджын куы нӕ уа. Ӕмӕ тынг уарзтон, абон дӕр уарзын, хъуамӕ ирон лӕг уа уӕлпъагӕттӕ, уӕлвӕст ӕмӕ цӕттӕ уӕлхатт дӕр йӕ фыдбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Ӕй уарзтон. Фӕлӕ уымӕ ууыл ацӕуын дӕр никуы хъуыды кодтон, хъуыды кодтон ӕрмӕстдӕр цӕмӕй чингуытӕ фыстон ӕмӕ уыцы хъуыддаджы адӕмы фарс лӕууын. Сӕр куы бахъӕуа, уӕд та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы уӕлхатт дӕр. Хуыцау нӕ бахизӕд абон дӕр ма сомбон дӕр, цӕмӕй ма мигӕнӕн исын бахъӕуа. Фӕлӕ ирон адӕммӕ дӕхи зӕгъдӕсӕгӕй дӕр ӕфсӕддон пъагоджын адӕм уый кӕдфӕндӕр кадджын уыдис. Уымӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмӕй фылдӕр генералтӕ никӕмӕ ис нӕ Казахамӕты. Дӕ сӕргӕсӕмонты архайыс уымӕй дӕр ирон, ирон ӕвзагыл. Дӕумӕ гӕсгӕ астӕккӕ, ӕз мӕнӕ куыд дӕ кӕстӕр, хъусыс мӕм, ирон ӕвзаг суавӕры ис. Ныр афтӕ нӕ фӕдзурӕм, ӕз мӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕдзурын, мӕнӕ не взагмӕ куы нӕ ркӕсӕм, уӕд не взаг фесӕфдзӕнис. Мӕ ууыл дзырд дӕр нӕ афтӕ. Махмӕ тынг ӕвзӕр уавӕры цӕмӕн фӕдзурӕм ирон ӕвзаг ис? Раздӕр горӕты хом уыйбӕрц уӕддӕр иронау зыдтой, уымӕн ӕмӕ алчидӕр дзӕбӕх зыдта бынтон стӕмтӕй дарддӕр. Фӕлӕ сӕ хъус дардтой ӕндӕр ӕвзӕгтӕм, зӕгъӕм, гуырдзиаг ӕвзагмӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ ӕмӕ уыдоныл дзырдтой арӕх. Цӕгаты та уырыссаг ӕвзаг. Абон дӕр уыцы хабар и, фӕлӕ нӕ Хуыцау нӕ фесӕфта табуй. Мӕ уым ӕрмӕстдӕр уӕд уыдис ӕндӕр уавӕры уыдыстӕм, уӕд нӕ хъӕутӕ уыдысты фидар. Хуссары дӕр ӕмӕ цӕгат дӕр. Мӕ уый фӕстейӕ уый чъылдым у, ӕмӕ уыдон уырдыгӕй чи цыди, нӕ уыдон хастой ирон ӕвзаджы фар. Уыдонӕй нӕ уагътой мӕлын, уыдонӕй бӕрзонд истой, хъӕздыгдӕр ӕй кодтой. Ӕстемӕ Казаны хъӕу ноджы бафтыди чиныджы взаг дӕр. Чиныджы уый революцийы фӕстӕ. Чингуытӕ нӕм куы фӕзынди, газеттӕ, журналтӕ нӕм куы фӕзындысты, уӕд сӕрмагонд къамистӕ уыди, ӕвзаджы къамистӕ сӕ хуыдтой, ӕмӕ уым уыдысты ахуыргонд адӕм дзы куыста, фысджытӕ дзы куыстой, ӕмӕ арӕзтой афтӕ, цӕмӕй ӕрбайсгӕ дзырдтӕ тынг ахӕм фесафынц, ӕвзаджы бындур сафынц. Кӕй райсынц ӕндӕр ӕвзӕгтӕ уыдон. Мӕ цӕмӕй ахӕм ма цыдаиккой барвӕндӕй ӕмӕ ма цоппай кодтаиккой, ӕвзаг ма хӕлдтаиккой, уымӕ сӕ хъус дардтой ӕмӕ сӕ нӕ уагътой мыхуырмӕ. Ахӕм дзырдтӕ, алы дзырдтӕ нӕ уагътой. Ныртӕккӕ уыцы хъуыддагмӕ хъусдарӕг нал ис. Мӕ уый взӕр у. Цыдӕриддӕр дзырд вӕййы, уый кӕй куыд фӕнды, афтӕ йӕ хӕссы литературон ӕвзагыл. Мафтӕ ма хъуамӕ цыдӕр къамис бада, уым комкоммӕ сӕ тӕлмац кӕнынц, къалкӕтӕ хуыйнынц. Ӕмӕ кӕнӕ хъуамӕ тӕлмац кӕнон, кӕнӕ сын хъуамӕ ног дзырдтӕ агурон, кӕнӕ сын цыдӕр формӕтӕ арон. Мӕ хъыгагӕн, ныртӕккӕ нал и мӕ уый взӕр хабар. Стӕй ирон ӕвзагӕн йӕ чъылдым тынг слӕмӕгъ. Адӕм нӕм кӕй нал ис, уый. Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕ фылдӕр адӕм и, фӕлӕ уым та хъӕутӕм дӕр баххӕст и цы уырыссаг ӕвзаг. Ӕмӕ хъӕуты дӕр иуылдӕр дзурынц уырыссаг ӕвзагмӕ. Йӕ ныр ам дӕр тынг бирӕтӕ зонын ӕмӕ уырыссагау зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Мӕнӕ иу ӕмбисонд нын афтӕ баззади: «Гъе, Наташа, барана куда пошел?» Нӕ зыдта уырыссагау ӕмӕ афтӕтӕ дзырдта, мӕгуыр фыййау лӕг уыди. Ӕмӕ афтӕ дӕ фӕдзурынц сӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр сафынц. Фӕлӕ нӕуи, ныртӕккӕ ирон ӕвзагыл хом махмӕ куыд дзурын райдыдтой ӕмӕ куыд паддзахадон ӕвзаг сси, стӕй сӕрмагондӕй парламенты рахастам программӕ, закъон райстам паддзахадон ӕвзӕгты рӕзты тыххӕй, стӕй ирон ӕвзаджы рӕзты программӕ дӕр райстам. Ӕмӕ уыдон бирӕ бӕрцӕй ӕххуыс кӕнынц, сӕм кӕсы, уӕд цӕмӕй не взаг, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ паддзахадон ӕвзаг рӕза ӕмӕ фидар кӕна. Фӕлӕ дӕр ис уыцы хабар, ӕмӕ фӕлӕ гъеныр тынг дзурын райдыдтой ирон ӕвзаг, зӕгъӕм, чи нӕ литературон ӕвзагыл чи нӕ дзуры, уыдон ныхмӕ, ӕмӕ тыхджындӕр кӕнынц сӕрмагондӕй чингуытӕ сӕрмагондӕй скъолаты фӕфылдӕр сты ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕ уроктӕ. Ноджы цӕмӕй фидардӕр кӕной, уый тыххӕй сӕрмагонд программӕтӕ куыстӕуы. Ӕмӕ уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, ма хъуамӕ мацы тас хъуамӕ ирон ӕвзагӕн. Иннӕ мӕн афтӕ кӕй у, рацыдис, зӕгъӕм, ома ЮНЕСКО ахӕм, ома иумӕ ссӕдзӕм ӕнусы ирон ӕвзаг цы ӕвзӕгтӕ амӕлдзысты, уыдонмӕ ирон ӕвзаг дӕр хауы. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уымӕй ницы рауадзин ис, уымӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы уыдис ирон адӕммӕ уыдыстӕм 16 минмӕ ӕрдӕг, ӕндӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр не взаг ном арди, уӕддӕр ӕй бавӕрдтам. Ӕгӕрыстӕмӕй дыууӕ диалект дӕр баззадысты сӕ бынаты ӕмӕ фидар кӕнын райдыдтой. Ирон дыгурон, нӕ? Ирон ӕмӕ дыгурон. Ӕмӕ йын афтӕ куы зӕгъӕм, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг амӕлдзӕнис, нӕ, уый уӕд махӕн у нӕ сӕфтыл дзурӕг. Куыд наци, афтӕ не гадыл дзурӕг мӕ ирон адӕймаг тыхджын у, куы фӕтӕрсы, уӕд ӕй ирон туг афтӕ у ме ницуал уромы. Хӕсты дӕр уый тыххӕй фембулӕм мӕ уый тыххӕй ахӕм ӕнтыстытӕ уымӕн равдисы. Мӕнӕ куы фӕтӕрсӕм тыхджын стӕм. Нӕви цалынмӕ нӕ риййафы цыдӕр зындзинад ӕмӕ афтӕ нӕм кӕсы, алкӕуыл дӕр цӕудзӕн, фӕлӕ махыл нӕ. Ӕмӕ нын уый ахӕм стыр зӕрдӕ кӕны. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ирон ӕвзагӕн фесӕфӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цы уавӕр, уымӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Гъеныр дӕр та чингуытӕ хуыздӕр цӕуын райдыдтой, газеттӕм дӕр уӕддӕр хуыздӕр хъусдарди. Мӕ кӕд афтӕ ахӕсдзӕн, уӕд та Шаготы дӕр, Хуссар дӕр ма Шагот дӕр, Дыууӕ. Мӕнӕ ахӕм миниуӕг ис, зӕгъӕм. Ам Цхинвалы уӕддӕр кӕрӕдзи астӕу, афтӕ нӕ зӕгъӕм, чиныгы хуызӕн иронау журныс нӕ, фӕлӕ уӕддӕр, куыд зӕгъӕм, разговорный жанр, афтӕ сленг нӕ. Шагот Иры уымӕй дӕр Дзӕуджыхъӕуы. Ӕрыдоны Алагир ӕмӕ Беслӕны зӕгъай, уым кӕрӕдзи астӕу иронау журныс. Фӕлӕ горӕтӕн йӕхимидӕг уырыссагау ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ мӕн адӕм хъусын, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ ройы уыцы ныхӕстӕй. Ӕгойддӕр ма мӕ паддзахад йӕ хъус ӕрдардта уымӕ. Уымӕ ӕмӕ Ирыстон ном хӕссӕм ӕмбарынӕй Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы къухы мах Хуыцау фӕнды хӕдбар стӕм, фӕлӕ уымӕ мӕнӕ уырыссаг ӕвзаг паддзахадон ӕвзаг, уӕд ирон ӕвзагмӕ цъусдӕр хъусдард ссӕуы. Афтӕ мӕм касти ӕмӕ фӕдӕм байхъуыстон мӕ кӕд сӕг афтӕ у, ӕмӕ дӕуӕн та дзурнын, уӕд йӕ сӕр бон бирӕ уӕд, уыцы хъуыддӕгтыл дзӕбӕх чи архайа. Фӕлӕ фӕсивӕд бирӕ кӕстӕртӕ зонын, кӕст афтӕ хъуыды кӕнынц. Ирон ӕвзаг, дам, у марды ӕвзаг, зӕронд ӕвзаг. Ӕмӕ дӕ уазмӕ мӕ сывӕллон, мӕнӕ зӕгъӕм мӕ карӕнты. Кӕстӕр кӕстӕртӕ райгуырдис ӕмӕ фыццаджыдӕр сывӕллонӕн нымасӕй иу аз мӕрдӕг 2 аз, ӕмӕ джы англисаг ныхас тъыссынч ӕмӕ уырыссаг. Уый ӕз нӕ зӕгъӕм ӕвзӕр у, гӕнӕн им йӕ сомбон бакӕуа. Уыцы кӕстӕры. Фӕлӕ уал йӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зона, уӕд сомбонӕн уымӕн йӕ бон нӕу зӕгъӕн, хъӕбӕрӕй мӕ фидарӕй ӕз дӕн ирон. Афтӕ нӕу? Ууыл дзырд дӕр нӕй, афтӕ у. Еныр, зӕгъӕм, искуы чи райгуыры, уыдон ирон ӕвзаг нӕ фӕахуыр кӕнынц. Ӕмӕ цӕмӕй уый фӕстӕ ирон ӕвзаг бирӕтӕ сӕ сахуыр кӕнынц, бирӕтӕ зонынц, базонынц иронау, фӕлӕ сӕм райгуырӕн бӕстӕйы уарзт афтӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ бирӕтӕ та дзы сты, уыдон бынтон стӕмтӕ сты. Ӕмӕ сын иронау хорз нӕ зоны, фӕлӕ йын зӕгъгӕ афтӕ загъта, ирон нӕ дӕ, кӕнӕ ахӕм исты, уӕд йӕхи дӕр амардзӕн, дан дӕр исты сфыдбылыз кӕндзӕн, ахӕм адӕм сты. Уымӕн ӕмӕ уый цӕуы уӕддӕр тугӕй цӕуы, тугӕй цӕуы. Ме нӕ мӕн цӕмӕн хъӕуы зӕгъӕм, гӕдын хуыздӕр. Ӕз дын цӕвиттонтӕ хӕсдзынӕн, ныртӕккӕ хуыздӕр хъусдард кӕй загътон дзы нӕуи дӕр. Зӕгъӕм, махмӕ скъолаты уыдис тынг цъус сахаттӕ, къуыри 2 сахаты уыдис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Уый кӕс азты? Уый мӕнӕ 20 азы размӕ, цалынмӕ ма дӕлӕ нӕ фыдбылыз хӕхтӕм хаудтам, нӕ уыдон республикӕмӕ хаудтам, стӕй нын уый бар дӕр нал лӕвӕрдтой. Уыдис уый иуылдӕр зонӕм Казаны хъӕу, дӕлӕ 49 куы сӕхгӕдтой, цалынмӕ Сталин амарди фӕндзай ӕртыккӕгӕм азы, уӕдмӕ иуылдӕр гуырдзиаг скъолатӕ уыдыстӕм, гуырдзиаг скъолаты ахуыр кодтам Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны химидӕг. Байстой нын, махмӕ латинаг алфавитыл фыстам, ӕмӕ махӕн сӕхи алфавит ныппастой ам Хуссар Ирыстонӕн, ӕмӕ ахуыр кодтам нӕуидӕр се взагыл. Иронау нын нал уыди ахуыргӕнӕн, иунӕг предмет дӕр иронау нӕ цыдысты. Цӕгат та ахуыр кодтой кириллицӕ. Уыдон та ууыл фыстой, латинаг алфавит кириллицмӕ ракодтой, ӕмӕ уыдон та ахуыр кодтой уырыссагау. Фӕлӕ Сталин куы амард, уӕд фӕстӕмӕ рахызтыстӕм, мах дӕр Казаны хъӕуы кириллицӕ райдыдтам ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ уӕд махӕн ӕгӕрыстӕмӕй нӕ фысджытӕн дӕр нӕ уыди сӕ бон, ӕмӕ уацмыстӕ кастаиккой. Ам хуссайрӕгтӕ сӕ бон уыдис кириллицӕй дӕр уырыссагау ахуыр кодтой, не зыдтой. Фӕлӕ уыдонӕн сӕ бон нӕ уыд ӕмӕ гуырдзиаг алфавитыл кастаиккой. Уымӕ гӕсгӕ бынтондӕр ахицӕн сты. Нӕ литературӕйы дӕр хицӕн. Фӕлӕ Сталин куы амардис, уӕд та рахызтыстӕм ирон скъолатӕм ӕмӕ нӕ бон уыди, цы литературӕ арӕзт цыди, уый кастаиккой цӕгатдӕр ӕмӕ хуссардӕр. Мӕ уӕдӕ фӕстӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр скъолаты тынг цъус уыди, 2 сахаты цу. Ныртӕккӕ 5 сахаты ис, ноджы фылдӕр, ноджы мӕнӕ ӕфтауынц. Стӕй, зӕгъӕм, уӕд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕрмӕст кӕд сӕрмагондӕй уыдаид ироны хайад, ирон ӕвзаг ахуыр кодтаиккой, ирон литературӕ ахуыр кодтаиккой, уӕд уым сӕ бон уыди иронау ахуыр кӕнын. Уеддӕмӕ иннӕ факультетты ирон дӕр нӕ уыди. Мӕ ныртӕккӕ Хуссар хайад, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны университеты иуылдӕр алы факультетты дӕр фыццаг курстӕ иу дӕр ахуыр кӕнынц ӕвзаг дӕр ӕмӕ литературӕ дӕр. Иуылдӕр дзурынц иронау. Цӕгаты дӕр бирӕ Экзаментӕм куы цӕуынц, уӕддӕр куы цӕуынц, уӕддӕр иуылдӕр ӕцӕг фылдӕр формалон ӕгъдауӕй, уымӕн ӕмӕ зачет вӕййы, зачет бахыгъд. Ӕмӕ иннӕтӕй куы цӕуӕд цӕуын бахынцын сӕ иуылдӕр, цӕмӕй ахуыр кӕной. Уымӕн ӕмӕ абитуриенттӕ нӕуидӕр цъус ис, ӕмӕ ма сӕ ноджы ракалургӕ дӕр фӕлӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ ахуыр кӕнынц, зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ бон у, ӕз уым сын кӕсын лекцитӕ, ӕмӕ бирӕ факультеттӕй мӕ бон у зӕгъон, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ, зӕгъӕм, физматы чи фӕахуыр кӕны, уыцы студенттӕ. Ницӕмӕй къаддӕр иннӕтимӕ сӕ къоборӕй ирон факультеты студенттимӕ уыдонӕй къаддӕр нӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг дӕр, ирон литературӕ дӕр. Мӕ уый бирӕ цӕуылдӕрты дзургӕ дӕр тынг рӕсугъд кӕнынц, литературон ӕвзаг зонынц иуылдӕр. Мӕ уый бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг бонмӕ гӕсгӕ раздӕр уый нӕ уыдис. Нырма мын ӕй зӕгъ хорзӕхӕй. Лекцитӕ кӕсыс рагӕй. Зӕгъӕм, 20 азы размӕ цы фӕлтӕр уыдис, 10 азы размӕ ӕмӕ мӕнӕ абоны. Ахуырады планкӕ куыд у? 20 азы размӕ нӕ, фӕлӕ хӕсты размӕ, хӕсты, гуырдзиаг-ирон хӕсты размӕ ахуыр бирӕ хуыздӕр уыди, стӕй адӕм бирӕ фылдӕр уыди, абитуриенттӕ равзарӕн уыдис, хуыздӕртӕ равзар. Фӕлӕ хӕсты фӕстӕ, хӕсты куы райдыдта, уӕддӕр ма ницы уыди, уыцы хъуыддӕгтӕ уӕддӕр цыдысты. Фӕлӕ ныртӕккӕйы студенттӕ, ныртӕккӕ, бирӕ мӕм ницы кӕсы, стӕй сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонынц, кӕдзӕн студенттӕ, фӕлӕ хӕсты чи райгуырд, уымӕн уый гуыбыры куы уыди, уӕддӕр йӕ мад тарсти, йӕ фыд тарсти, стӕй афтӕмӕй уырдыгӕй рахаста уыцы стресстӕ, гуыбыр уыд, афтӕмӕй ӕрдзонын сты, стӕй ӕппыныдзух ныккӕндты чи радух-бадух кодта, уыцы фыдбылызтӕ йӕ зонды чи уыдис, бадт адӕймаг чи уыди, уыдонӕй дӕр тынг бирӕ низтӕ райстой, алыгъуызон низтӕ райстой. Хӕсты рӕстӕджы-иу куы дзырдтам, зӕгъӕм, чи уыд ардӕм дохтыртӕ, уӕд уыдон дзырдтой, нырма уын ницы у, нырма хорз стут, фӕлӕ зӕгъгӕ хӕст куы лӕууа, уӕд дам тынг ӕвзӕр бирӕ мӕрдтӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ иу схуыдта зӕн, хӕсты лӕууӕд, уеддӕмӕ та бафӕраздзыстӕм, уыдонӕн дӕр зӕн нӕ нӕмыдзӕни. Фӕлӕ кӕсыс, 20 азы дӕргъы уыдонмӕ ӕппыныдзух ууыл хъуыды кӕн. Еныр бирӕ хатт куы ахъуыды кӕнӕм, бирӕтӕ нӕ фӕдзурынц, мӕ цы цаивта, зӕгъгӕ. Ӕппыныдзух хъуыды кодтам, мӕнӕ та гъеныр чидӕр фехсти, мӕнӕ гъеныр бомбӕ ӕрыппардзысты, мӕнӕ гъеныр ракетӕ рауадздзысты, мӕнӕ ахӕм ӕвзӕр хабӕрттӕ цыдӕр цӕудзӕнис. Ӕмӕ афтӕ хъуыды кӕн, уый хистӕртыл дӕр ӕндавы, ӕмӕ стӕй кӕстӕртӕ куыд хъомыл Ӕмӕ уый бирӕ бӕрцӕй бандӕвта нӕ фӕсивӕдыл. Нырма 5 азӕй фылдӕр нӕ рацыдис. Мӕнӕ нӕ куы фӕуӕлахиз стӕм, уырыс нӕ куы банымадтой республикӕйы, гыццыл нӕ гаччы бадын куы райдыдтам, фӕлӕ хевӕд цы студенттӕ, уыдонӕй абон сты бирӕ рӕвдздӕр, бирӕ хуыздӕр. Мӕ уый ууыл дзурӕг у, мӕ та ногӕй цард цӕуы ӕмӕ та йӕ гаччы бадын райдыдтам. Ӕмӕ уый ницы у, уый стыр хабар. Дӕумӕ гӕсгӕ цы уавӕр ис абон ирон литературӕ, ома ӕмӕ ис абоны ирон литературӕ? Зӕгъӕм, мӕнӕ дӕ фӕлтӕр, дӕуӕй чысыл кӕстӕрдӕр, фӕлӕ мӕнӕ быны ӕвзонг фысджытӕ, искӕмӕ дӕ хъус ӕрдардтай, исчи ахӕм кӕсӕ зӕгъай, мӕнӕ амӕн ис хорз сомбон? Хӕст алхатт дӕр афтӕ вӕййы. Царды ахӕм цыдӕр ивындзинӕдтӕ куы рцӕуы, уӕд аивады кусджытӕ афтӕ уӕддӕр йӕ уд кӕмӕн у тыррыкк уд, зӕгъӕм, кӕмӕй фӕдзурӕм, ахӕм, уыдон сӕ хъус аивадмӕ тынгдӕр фӕдарынц. Ӕмӕ аивады кусджытӕ фӕфылдӕр вӕййынц, бӕрӕг фӕфылдӕр вӕййынц. Афтӕ уыд алхатт дӕр. Афтӕ уыди, зӕгъӕм, далӕ 20-ӕм азы уыцы революцийы фӕстӕ иумӕ 20-ӕм азы куы рцыди, нӕхиуыл сӕрибар рахатыдысты. Иуӕн ирон литературӕмӕ цы фӕсивӕд ӕрбацыд, нӕ, уыдонӕй кодтой, цӕгӕй Къоста, Секъа, Елбыздыхъ, Уарсе, уыдон кӕмӕй райдыдтой, нӕ, цы хуызӕн литературӕ аразын. Уый дарддӕр кодтой, зӕгъӕм, Беджызаты Чермен, Хъуылаты Созырыхъо, стӕй Хъамбердиаты Мысост, Фӕрнион ӕмӕ бирӕ, бирӕ, бирӕ чидӕртӕ. Ӕмӕ йӕ тынг хорз арӕзтой, фӕлӕ сӕ стӕй куы ныддӕрӕн кодтой 30 азы. Гъевӕд цӕг адӕмы знӕгтӕ чи уыдысты, уыдон адӕмы знӕгтыл ус ӕвӕрдтой. Нӕ разагъта адӕмы ӕмӕ фыссӕгӕй, нывгӕнӕгӕй, нывгӕнджытӕ нӕ нӕма уыди, сӕ кӕй хъомыл кодтой. Фӕлӕ иннӕ размӕ нӕ интеллигенци гӕрзтӕмӕй мӕгуыр адӕймагӕй къух фыссын нӕ зыдта, фӕлӕ зыдтой, хай, хорз лӕг у мӕ Ирыстоны хорздзинад йеддӕмӕ ницы аразы. Иуылдӕр сӕ ныццыгъд. Ӕрмӕст мӕнӕн Ирыстоны дыууӕ хай баззади дыууӕ фыссӕджы. Уыдысты Коцойты Арсен зӕронд лӕг уыди, ӕмӕ йедӕн та хӕрзгӕнӕг уыдис Нигерӕн йӕ хӕлар йӕ мады фсымӕр стыр бынат куыста ӕмӕ уый фӕрцы баззади. Ӕндӕра уыдон дӕр сын кодтой. Уыдоныл дӕр алы цъыф калдтой. Ӕмӕ цы нӕ кодтой. 30 азы Хамыдис Ирыстоны фысджыты съезд, ӕмӕ уым комкоммӕ дзырдтой сыстадысты МДБ кӕуылты стыр фыссӕг уыди, фӕлӕ дывзог фыссӕг Думон-Сыраты Уый дӕр сыстадимӕ дзуры, Фӕрнионы фехсын хъӕуы, маринаг у Фӕрнион. Ӕмӕ рацыди сӕ рахӕцыди Хъуылаты Созырыхъомӕ гӕрзтӕм афтӕ, омӕ чердӕм хсут? Ома куыд ӕхсут, уӕдта чердӕм дӕр. Ахӕм хабӕрттӕ уыд, ӕмӕ та уӕд кӕд бирӕ фӕсивӕд ӕрбацыд, нӕ уӕддӕр нӕ уӕндыдысты фыссын. Стӕй Фыдыбӕстӕйон хӕст куы уыди, уӕд та уый фӕстӕ райдыдтой цӕгӕй ӕмӕ райдыдтой хорз фыссын. Стӕй уӕддӕр тарстысты. Ӕмӕ 56-ӕм аз уыди Компартийы съезд, 20-ӕм съезд. Мӕ уӕд уым загътой уыцы съезды, нал хъӕуы фысджыты афтӕ ӕлгъивын, уадз мӕ сӕрибарӕй фыссой ӕмӕ цыдӕр декларативон фыст ма кӕной, фӕлӕ фыссой, цӕгӕй цард куыд у, афтӕ ӕвдисой. Ӕмӕ ногӕй райрӕзти. Гафез дӕр, Цӕрукъаты Алыксандр дӕр, уыдон Дзугаты Георгий дӕр ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ, Мыртазты Борис дӕр хивӕд райрӕзтысты, Максим Цӕгӕраты бирӕ чидӕртӕ. Цӕгӕй куы ссӕрибар стӕм, нӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ тынг дзӕбӕх курдиатджын фӕсивӕд нӕм фӕзынди. Ирон ӕвзагыл чи фыссы? Ирон ӕвзагыл дӕр фыссынц, уырыссагыл дӕр фыссынц. Йӕ зӕгъӕм, ирон ӕвзагыл дзӕбӕх архайынц студент сты уӕлӕ университеты. Ис Дыгъуызты Залинӕ, ис Хацырты Людмилӕ дзи. Иу курсы ӕртӕ чызджы фыссынц тынг дзӕбӕх архайынц. Уый стыр хабар у. Стӕй скъолаты, мӕнӕ ӕрмӕст ам Цхинвалы ӕхсӕзӕм скъола иуыл къаддӕр 10-ӕй фылдӕр сты, иронау чи фыссы. Мӕнӕ ды куыд, зӕгъӕм, афтӕ хуымӕтӕджы Цхинвалы сӕрӕг. Цы вазыгджындӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр проблемӕтӕ ис нӕ адӕмы ӕхсӕн, нӕ горӕты, дӕумӕ гӕсгӕ? Куыд фыссӕг Меридон нӕ, фӕлӕ куыд мӕнӕ горӕты сӕйраг афтӕ? Горӕты стӕй Хуссар Ирыстон ис нӕ рагон низ у махӕн иуылдӕр. Сӕйраг низ у махӕн ирӕттӕн иу хатт арызтой хъуамӕ дунеон ӕвзаг сарӕзтаиккой. Мӕм ирон ӕвзагӕй бахастой цы дзырд? Хионизм. Хионизм. Уый йӕм бахастой. Йӕ уыцы ӕвзаджы эсперанто хъуынц. Йӕ хистӕр Исаты Мӕхӕмӕт уыди. Академик кены фӕзиан именно Дуаз размӕ. Ӕмӕ уый бахастой мах сафы хионизм. Кӕцыфӕнды бынатмӕ дӕр, кӕцыфӕнды ранджы бынатмӕ дӕр чифӕнды бахауд, иуылдӕр кӕм и хиуӕттӕ. Зона исты, нӕ зона исты, уымӕ нӕ кӕсы. Мадӕм сты кӕны, мадӕм мӕсты кӕнынц. Махмӕ ис стыр проблемӕ, мӕнӕ горӕт Хуссар Ирыстон пырх у, ӕмӕ уыцы проблемӕ. Уый кӕд слӕудзӕн, уымӕ мадӕм рынчын кӕнынц, ӕмӕ бынтондӕр уый мӕйы хъусдар чи нӕ дары, стӕй рыг дӕр, мӕнӕуи дӕр чи нӕ уый дӕр уый суфы кӕны. Ӕмӕ уый адӕм тынг змӕнты ноджы. Фӕлӕ махӕн и нӕуи иуыл стырдӕр низ, мӕ иуыл стырдӕр проблемӕ ацтӕккӕ. Адӕм уӕддӕр нӕма рсабыр сты. Адӕм уӕддӕр тӕрсынц. Еныр мах ӕнхъӕл уыдыстӕм, мӕнӕн куы фӕуӕлахиз уӕм, уырыс нӕ куы банымайой, уӕд Хуссар Ирыстонмӕ рыздӕхдзысты иуылдӕр. Ам цӕрдзысты адӕм. Ацыдысты ноджы. Ноджы цӕуынц ардыгӕй. Мӕ цӕмӕн цӕуынц? Уымӕн ӕмӕ тӕрсынц адӕм. Абон уа, сомон махӕн нӕ фидӕн бӕлвырд нӕма у. Мӕн афтӕ чи хъӕр кӕнынц, Ирыстон ма хъуамӕ баиу уа, мах паддзахад стӕм ӕмӕ хъуамӕ дарӕт нӕ, чидӕр нӕ дарӕт, ӕмӕ афтӕмӕй хъуамӕ цӕрӕм, кӕнӕ цӕгат дӕр рахицӕн уӕт ӕмӕ иумӕ баиу уӕм, афтӕмӕй иу паддзахад уӕм. Уыдон ӕввахс уынынц, дард нӕ уынынц. Дӕ арфӕ. Бакӕсыс нӕм канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма нӕ алӕвӕрдмӕ кӕсын байдайынц Европӕйы дӕр, Турчы дӕр, кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг сӕры кӕсынӕм. Дӕ арфӕ ирон адӕмӕн, нӕ каналмӕ кӕсджытӕн. Нӕ зонын, арфӕтӕ бирӕ сты. Ирон адӕммӕ дӕр тынг бирӕ арфӕтӕ и. Фӕлӕ мӕнмӕ уӕддӕр иуыл стырдӕр арфӕ кӕсы нодӕмӕн. Нӕ иудзинад цы нӕ фесафӕм, ӕмӕ кӕрӕдзиуыл цы хӕцӕм, ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ Фыдыбӕстӕйӕн цы мбӕла, ахӕм куыд кӕнӕм, Хуыцау мын ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр Хуыцау зӕгъӕд, мӕ махӕн фесӕфӕн нӕй, ӕсте ныл ничидӕр тых фӕуыдзӕнис. Тынг раст ныхас. Стыр бузныг дӕн, стыр бузныг дӕн, кӕй ссардтай рӕстӕг. Къоста нын куыд фӕдзӕхста, сӕ ӕфсымӕртау дӕм радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Ирон адӕмы дӕр. Абон мемӕ уыдис алӕвӕрд адӕмы ныхас ӕз Карсанты Гурам ӕмӕ нӕ уарзондӕр уазджытӕй иу, Хъазиты Мелитон Резойы фырт. Стыр бузныг дын ноджыдӕр. Ног фембӕлдмӕ ӕмбӕлдзыстӕм та.